Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabalun pangajian kito taruihkan, ambo talabiah dulu maminta maaf ka kito basamo. Mano tahu di dalam mangaji tasingguang awak. Di ko ado nan tasingguang, beko ambo minta maaf dulu kini. Baa dek kito? Kama lai? Lai ka indak, lai ka dimaafan? Lai ka dimaafan. Alhamdulillah. Kito kini lah tibo di Syawal. Lah salasai kito di Ramadan. Iyo ndak? Ramadan ko bulan yang sangat mulia dari sagalo bulan. Sahinggo kelebihan bulan Ramadan ko, sampai Nabi mangecek, apobilo Ramadan lah tibo di ujuang-ujuang, a nan kecek Nabi, "Iza kana akhiru lailatin min Ramadan, bakatis samawatu wal ardu musibatan li ummati Muhammadin." Apobilo Ramadan lah mulai di akhir-akhir, manangih langik, manangih bumi. A nan ditangihannyo langik dan bumi, karano umat Nabi Muhammad dapek musibah. Tu mangkonyo manangih. Batanyo sahabat kapado Nabi, "Ayyu musibatin hiya ya Rasulullah?" Apo musibahnyo tu, ya Rasulullah? Dijawab dek Nabi, "Zahabu Ramadan, umatku ditinggalkan oleh bulan suci Ramadan." Terjadi gampo, langit dan bumi tidak pernah menangis. Terjadi bencana di mana-mana, langit dan bumi tidak pernah menangis. Tapi pai bulan suci Ramadan, manangih langik jo bumi. Jadi langik jo bumi memprediksikan sebesar-besar musibah yang terjadi bagi umat Nabi Muhammad adalah ditinggalkan oleh bulan suci Ramadan. Tu kalabihan bulan suci Ramadan. Wajar Nabi mangecek, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Andaikan umatku tahu, kata Rasul, kelebihan yang terkandung di dalam bulan suci Ramadan, niscaya umatku itu mencintai supaya satu tahun itu Ramadan keseluruhannya. Ndak sato andaknyo bulan yang lain doh, bialah puaso ka satahun ayo. Kok andaikan umatku tahu. Cubo bayangkan. Tapi ibu bapak, janganlah kita menangis setelah Ramadan pergi, karena masih ada Ramadan di tahun esok. Tapi menangislah jika umur kita tidak sampai Ramadan tahun besok. Ramadan nan talah sudah, awak lalai. Ramadan nan akan datang, umua ndak sampai. Manangihlah. Manangih. Kok kalabihan Ramadan, ndak paralu kito baco banyak bana doh, Pak. Salah satunyo kito baco contoh ciek. Di bulan suci Ramadan, di dalam kitab Syarahul Islam diterangkan hadis riwayat daripada Ibnu Umar, Rasul bersabda, "Apabila seorang manusia bangun di tengah malam, ingin sholat tahajud dua rakaat, mulainyo bangun, malaikat memanggil, 'Bangun, bangun, bangun! Allah memberimu rahmat yang banyak.'" Di bulan puaso, mulai awak duduak, tampek tidua awak tu mandoa kapado Allah. A doa tampek Itu apa? Allahumma a'tihil furusyal marfu'ah. Ya Allah, berikan kepada orang ini tempat tidur yang lebih empuk daripada ini. Kan lai taba kasua ko Tuhan, tolong labiah taba bisuak dari iko. Di ma? Di sarugo. Setelah itu kito pakai baju kito ka baduduak. Setelah baju dipakai, pakaian kito ko berdoa kepada Allah. Doanyo, Allahumma a'tihi min hulalil jannah. Ya Allah, berikan kepada orang ini perhiasan di dalam sorga. Tu doa baju awak. Kemudian kito pakai tarompa, karano kito ingin berwudu. Sudah dipakai tarompa, tarompa nan kito pakai ko berdoa pulo kapado Allah. Doa tarompa awak, Allahumma tsabbit qadamaihi ala sirati yauma tazilul aqdam. Ya Allah, tetapkanlah dua tumit orang ini sewaktu menempuh jembatan Siratal Mustaqim, yang mana di waktu itu banyak tergelincir beberapa tumit. Tumik urang banyak nan jatuah, Tuhan, tapi nan urang ko tatap-tatap andaknyo manitih di ateh jambatan tu. Itu doa tarompa. Kito taruih bauduak. Pas masuak kito di kamar wudu, kamar wudu tu berdoa lo kapado Allah. Kalau di siku-siku kulah, kulah tu berdoa kepada Allah. Doanyo, Allahumma a'tihi min akwabil jannah. Ya Allah, berikan kepada orang ini, yaitunya minuman gelas aqua nanti di dalam sorga. Tolong beri, ya Allah. Kemudian kito sudah beristinja, berwudu. Sedang berwudu, aia wudu tu mendoa kepada Allah. Doa aia wudu awak, Allahumma tahhirhu minaz zunubi wal khataya. Ya Allah, sucikanlah orang ini daripada segala dosa dan kesalahannya. Baa bantuak aia jatuah ka bumi, takah tu lo andaknyo dosonyo jatuah dari tubuahnyo. Itu doa aia wudu awak. Setelah berwudu, kito ka rumah sumbayang tahajud. Sedang sumbayang, rumah kito tu berdoa kepada Allah. Doa rumah kito, Allahumma wasi' qabrahu, wa nawwir hufratahu, wa zid rahmatahu. Ya Allah, lapangkanlah nanti kubur orang ini, sinari liang lahatnya, tambah-tambah rahmat-Mu untuknya. Iko doa rumah kito. Setelah kito solat, kito berdoa. Sadang badoa, Allah memanggil kito. Apa panggilan Allah? "Ya abdi, minkad du'a wa minnal ijabah, minkas su'al wa minnan nawal, minkal istighfar wa minnal ghufran." Wahai hamba-Ku, engkau berdoa, Aku yang memperkenankan. Engkau meminta, Aku yang memberi. Engkau minta ampun, Aku telah mengampuni seluruh dosamu. Di dalam kitab Syariatul Islam, sakali sumbayang baru, Bu. Bulan puaso bara lamonyo? Sabulan. Kini dibuek seperti itu kan, tahajud memang berpahala, tapi yang seperti iko khusus bulan suci Ramadan. Itu salah satu baru. Ado satu nan lain kan? Baa lo Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Baa lagi? Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan kito beribadah, saminik dalam malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ado ndak Lailatul Qadar di bulan yang lain? Di bulan apo? Ramadan. Ko kelebihan Ramadan. Bah, alah dulu. Ah? Mau caliak awak ko lah gana jo. Mandanga kaji atau di bakuak? Oh, mandanga kaji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Taruih ya. Lah selesai itu, mangko masuak bulan masih ado kini. Namonyo Syawal. Setelah kito berjuang di dalam bulan suci Ramadan, mangko dapeklah dek awak minal aidina wal faizin. Nan minal aidina wal faizin ko, Pak, kok ndak sato urang puaso ndak buliah manyabuik ko urang. Nah, kareh nak kaji. Yo, baa lah takapuk kaji kalua dari pangaruah. Baa mangko baitu bana? Cubo bayang. Kini ibu jo kini nan ka manjawab apo nyo. Minal aidin itu daripada kembali. Wal faizin itu dan keberuntungan. Kembali nan baa? Awak mulai lahir dari paruik ibu tiada berdosa. Setelah kita dewasa sampai kini lah banyak doso dikarajoan. Iyolah, diagiah hadiah oleh Allah datang bulan suci Ramadan. Kito puaso siang bertarawih malam, sainggo abih doso kito. Kecek Nabi, "Yakhrujul mu'minu min zambihi kayaumin waladathu ummuhu." Keluar orang beriman daripada dosa bagaikan dia dilahirkan dari perut ibunya. Jadi, baa bantuak bayi nan kalua dari paruik induak, takah tu lo inyo indak badosonyo. Ku puaso ndak sato, tarawih indak, lai abih lo doso tadi? Apa? Baa bahaso nan sabanta ko? Kareh kecek ambo, apo indak? Indak, memang dasarnyo itu. Minal aidin itu kembali. Wal faizin dan keberuntungan. Beruntung baa, ujuang daripado urang mangajokan bulan suci Ramadan, la'allakum tattaqun, mencapai derajat takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah yang paling tinggi takwanya kepada Allah. Inilah orang yang beruntung. Iko puaso ndak sato, di ma latak beruntungnyo? Puaso ndak sato, di ma latak kembalinyo? Apa lagi? Lai sasuai, Pak? Tapi kadang-kadang itu lo salah, Pak. Lah sampai puaso, urang indak puaso tu lo, dulu lah mangecek ka awak. Buya, iyo. Minal aidin wal faizin, Buya. Lah puaso mangkuak jauah dari, iyo, sasamo. Ah. Indak panah-panah nampak tarawih tibo rayo, lai dirawa dulu, eh. Oh, minal aidin wal faizin. Ayo sasamo. Awak tahu aponyo nan aidin dan apo pulo nan faizin? Yang kembali di siko ko ado duo, ado kembali pado tubuah, ado kembali pado roh. Kembali kapado tubuah, tubuah awak ko lah barasiah dari daki doso. Kembali kapado roh, nan roh ko baa dahulu masuaknyo ka dalam tubuah, takah tu lo suci baliak. Sabab nyawa ko sabalun masuak ka dalam tubuah, dalam kandungan, nyawa manangih 10 hari 10 malam. A nan ditangih dek nyawa. Ya Allah, ya Tuhan aku, salamo iko ambo tumbuak kapado Angkau, ya Allah. Salamo iko ambo sujud kapado Angkau, ya Allah. Kini ambo ka dimasuakkan kapado urang mampunyoi dagiang dengan tulang, mampunyoi utak dengan banak, mampunyoi awak jo napasu. Ko malang parmintaan ambo, ya Allah, nan tuju tampek ambo, ya Allah. Manangih dulu. 10 ari, 10 malam, sabalun roh ka batamu jo tubuah. Masuak roh ka dalam tubuah, barbagai macam karajo nan dikarajoan. Insya Allah, baribadah di dalam bulan suci Ramadan, mako roh ko lah barasiah. Lah barasiah roh, mako ringan tubuah dibawo sujuik kapado Allah. Kalau roh lah barasiah, insya Allah, iko urang nan bisa sampai kapado Allah. Karano dalam kaji zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Jadi, nan nyawa kito ko sipaik Allah. Kalau lah barasek roh di tubuah, insya Allah, mako kito marasokan duduak dengan ujuik Allah, bagarak iyo dengan garak Allah. Karano awak dituntuik oleh Nabi, "Mutu anfusakum qabla an tamutu," matikan dirimu sabalum kamu mati. Sabalum kito mati, tolong dimatian diri dulu. Sabalum kito diinalilahkan dek urang banyak, inalilahkan awak dahulu samaso iduik ko. Sabalum roh hayat datang nanti, ajal awak datang, tolong kito matian dulu sabalum datang. Mamatiannyo baa, pulangan sipaik nan tujuah tu kapado Allah samaso iduik ko. Karano ndak awak nan punyo doh, Allah nan punyo. Kalau lah pulang kapado Allah, barati indak ado di urang mati, indak pulo ado di awak iduik, barati kategori awak lah mamatikan diri sabalum mati. Karano baa, sipaik ma'ani lah pulang kapado nan punyo. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun billahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Kalau ndak itu lah punyo lah. Allah nan punyo. Wakatu kito kuaik, bukan kito nan punyo kudaraik, hakikaik nan bakudaraik adalah Allah. Ma contohnyo Allah nan punyo, caliak di dalam Quran, "Wa ma ramaita iz ramaita, walakinnallaha rama." Seketika engkau melempar, ya Muhammad, bukan engkau yang melempar, tapi Allah yang melempar. Lah jaleh tangan Nabi mamacik, inyo nan manggaduah, anak kecil Allah. Seketika engkau melempar, bukan engkau melempar, tapi Allah yang melempar. Isinyo apo? Walaupun tubuah sangkaknyo tubuah Muhammad, tapi hakikat nan punyo kudaraik, yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikolah kaji. Nah, hiduik di dalam nan mati, mako nan mati ko lah bantuak iduik tu. Nah, hakikat iduik bukan nan mati. Ayo nan mati ko diliputi dek nan iduik, saiko mati ko lah sato lo iduik. Jadi, nan tubuah ko mati. Api, angin, aia, tanah ko mati. Baa mangkonyo mangaik, baa mangkonyo mangecek, karano basaruang nan iduik ka dalam tubuah nan mati, sainggo nan mati ko lah bantuak iduik lo. Wakatu buruang di dalam sangkak manjo-manjo balari ingin ka lari, cubo caliak, buruang sajo nan mangarik atau mangarik jo sangkak bagai? Tolong jawab, ibu-ibu. Jo sangkak ge mangarik atau buruangnyo? Nan iduik nan mano? Sangkak nan iduik atau buruang? Buruang nan iduik, sangkak mati. Baa mangko sangkak mangarik? Karano mangarik nan iduik di dalam nan mati, nan mati sato pulo mangarik. Jadi awak ko hakikaiknyo mati. Nan iduik adalah hayat Allah. Hiduik hayat Allah, mako iduik nan mati ko tadi. Ai ko kajie, tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, nan tubuah nan aluih maliputi tubuah nan kasa. Yang kumbali ka Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Ai, iko kaji ko paralu disabuik, Bu. Paralu dibaco, Pak. Kaji ko ndak buliah diandok-andokan. Kalau iko diandok, urang ndak tahu dek Tuhan lah. Kalau ndak tahu urang dek Tuhan, babuek siriak dalam sumbayang. Inyo kalau kini ko sawah kalau urang banyak, lah manjadi Tuhan lo sawah tu dalam sumbayang. Karajo jo batukang, lah manjadi Tuhan lo rumah nan dibuek tu dalam sumbayang. Mamanggia jo ka baminantu, alah manjadi Tuhan lo alek tu dalam sumbayang. Kenapa ini terjadi? Karano tembak ndak baramai, pandang ndak batujuan. Ndak taraso lamak jo Allah tu. Ai, ko mako tadi. Baa lah, raso di awak lah raso. Raso tibo di awak raso, nak takah tu. Memang banyak sumbayang. Asa ampek rakaat sudah maminantu duo kali. Sumbayang asa sudah. Rakaat nan partamo anak nan tuo ditanyo dek urang. Rakaat nan kaduo sudah lah lalai. Rakaat nan katigo anak nomor duo ditanyo urang. Rakaat nan kaampek sudah bagalek sakali lai, salam sudah lah. Bagalek lah sudah duo kali. Tu bahayo, kalau sampai indak tahu kito kapado tujuan. Iko paralu awak. Tujuan kito dalam sumbayang adalah Allah. Ndak ado lain daripado itu. Kenapa kito ko mangaji pakaro ketuhanan? Karano kito kapan sajo baurusan jo Tuhan. Tu mako dikaji pakaro Tuhan. Ko ado urang mangecek kaji ko diandokan dek Buya. Ko diandokan sia nan tahu. Caliak di Makkah. Tantang istana Rajo Salman tu, itu tampek suluak dulu tu, Pak. Syekh Muhammad Yamin bin Syekh Muhammad Basir di sinan khalwat dulu tu. Namo bukiknyo Bukik Jabal Kubis. Tu nan Bukik Jabal Kubis, tantang istana Rajo Salman tu. Sinan suluak dahulu tu, kini jangankan suluak di Makkah tu, Pak, manyabuik tasawuf tu ditangkok awak dek urang. Dibaco ilmu tarekat, dipinjauan awak dek urang. Baa mangko itu terjadi? Karena telah dikuasai oleh Wahabi. Lah masuak Wahabi, dialog, dialog, dialog kaji ko, sainggo urang nan maandokan tu lah maningga. Dek lah maningga nan urang tukang andokan, ndak tantu lai apo nan nyo andokan. Taputuih ilmu tasawuf, dianggap kaji sasek di Makkah tarekat ko. Sia nan mambaco pantau. Cubo bayangkan, kalau di kampuang kito diandokan kaji, bisa jadi sudah kabih kito ko nanti, terjadi pulo di Aripan ko nanti. Picayolah. Itu mangko kaji ko dibukak. Kito baurusan jo Tuhan satiok wakatu. Itu mangko harus mangaji awak pakaro ketuhanan. Mangko awak. Liek dulu mangko. Sia nan punyo roh? Allah. Iduik awak. Sia nan punyo hayat? Allah. Tingga di bumi, sia nan punyo tanah? Allah. Diiruik udaro, sia nan punyo udaro? Allah. Dijunjuang langik, sia nan punyo langik? Allah. Dapek razaki, sia magiah razaki? Acuah banyak. Dalam urusan jo Allah tu. Sumbayang awak, sia nan disambah? Allah. Allah sajo. Lalu awak lai tahu awak dek awak? Indak. Nan nangguang dek dosa nan lalok, sia nan punyo nyawa? Allah. Jadi, manga juo awak baurusan dengan Allah. Lah tangkah tu banyak jo urusan dengan Allah. Alangkah malangnyo untuang kalau awak ndak tahu dek Allah. Ha, sadang ciek awak baurusan jo urang nyo, Pak. Kok ndak tahu jo urang tu, ndak salasai urusan awak. Iko nyo sabanta jak tadi Allah nyo jawabannyo. Sia nan punyo langik? Allah. Sia nan punyo bumi? Allah. Manggarik awak digarik sia? Allah. Razaki sia nan agiah? Allah. Sajak tadi jawabannyo Allah, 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 Allah. Tapi malang untuang, dek Allah tu bana indak tahu. Cubo jan. Ndak babayo kita. Jawabannyo banyak Allah, tapi Allah tu ndak tahu. Awak sumbayang sia disambah? Babunyi, Allahu Akbar. Apo arati e? Allah Maha Besar ko ngenek ko gadang. Tapi bisa diandokan dek tunggak, ma latak gadang. Sadang sumbayang awak malinteh jo nan lain, di ma gadang. Nan biaso e gadang ko ndak ado nan maandokan e lah. Iyo tak? Ko ado je nan maandokan e gadang, namo tu ngenek. Awak kan, namo sabuik sontak ko, apo namo e? Ah, kan babayo awak dek kan. Awak lah mangecek kapado Allah, Allah yang Maha Besar. Kalau Maha Besar ko ndak Walaupun wak kecekkan Allah Maha Besar, tapi nan enek ko lai di mato latak e. Namuah lo ilang nan gadang ko dek nan enek. Iyo apo indak? Eh, ibu-ibu. Oi. Cadiak ko. Lai nampak? Ma nan gadang tunjuak ambo ko daripado tunggak kacu tu. Caliak nah lo tunjuak ko, caliak lo tunggak kacu ko, jadi tako ko je, ha. Lah, kini tunjuak ko caliak dulu, lai nampak? Lai nampak? Ha, caliak lo tunggak kacu tu, ha. Caliak lah lo tunggak kacu tu. Lai nampak? Ma nan gadang tunjuak ambo di tunggak kacu? Lai ka mungkin gati tunjuak ambo ko bisa mandok tunggak kacu ko? Kan ndak ka mungkin. Tapi ado mungkin. Apobilo tunjuak ko di kalupak mato, ilang ko tunggak kacu. Iyo apo indak? Ah. Lai nampak tunggak kacu? Ah. Jadi, bara kagadang Allah Ta'ala, walaupun alam ko ketek, tapi nan buya ko tajantuang di ati awak, ndak ka basobok Allah tu di awak, picayolah. Aku ibaraik, walaupun gadang lah tunggak macu, tapi nan tunjuak nan enek ko, iyo katuju dek awak, ilang pandangan awak dek tunjuak ko. Manga tunggak macu jo musajik-musajik ko ilang dek. Iyo, beda. Ai siye. Bagana muluik awak mangecekkan Allah paliang gadang, Allah Maha Besar, tapi nan buya ko siko latak e. Ilang gadang Allah Ta'ala, dek candu mamandang kapado dunia. Nan buya di ati itulah nan dihantam dengan Allah, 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 Allah. Ai, ko nan ka dizikirkan dek awak. Ai, tu nan ka dituka. Ah, jadi dek awak nan basamo, kok batanyo urang, sia nan disambah Allah? Ma nan Allah tu? Kalau Allah nan ditanyo, Allah tu pulo nan manjawab. Apo jawaban Allah? "Fa iza sa'alaka anni fa inni qarib." Apabila bertanya hamba-Ku tentang Aku, katakanlah, ya Muhammad, fa inni qarib, sesungguhnya Aku ini dekat. Ambo dakek. Baa dakek awak jo Allah tu, Allah pulo nan manjawab. Yo, ndak awak nan manjawab tu, Allah tu nan manjawab. Ado kecek Allah, baa dakek, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid," Kami ini lebih hampir kepada manusia ketimbang daripada urat lehernya. Urek lihia nan dibawok ka bapai, lebih dakek ambo jo urek mariahnyo daripado inyo nan punyo mariah. Ah. Jadi, baa? Ah, di siko kito mangaji. Inyo ciek tapi duo. Baa ciek, di ma wujuik diri, di sinan ado Allah. Ciek tapi duo, yang Allah tetap Allah, nan diri tetap diri. Ah, di siko, kan ciek. Ayo, dek. Ah, itulah nan mudah tu. Ah, bayangkan tu, ah. Jadi, kalau dietong tu sabana-bana dalam kaji, indak mangana Allah tu nan sulik doh, malupoan Allah tu nan sulik. Itulah sabana. Kalau dietong kaji, bukan mangananyo nan sulik, malupoannyo nan sulik. Baa malupoannyo? Garak Allah, garak aku, garak Allah sandiri. Baa malupoannyo? Ah, tapi itulah, jan sampai kalau ndak iko dikaji, indak dijagoan, kito ndak tahu. Jadi, inyo ciek tapi duo. Nan Allah tetap Allah, nan awak tetap awak. Ma nan Allah, ma nan awak. Kalau nan awak, ko ambo, caliak ka baiak. Ado bamato, ado baikuang, ado batalingo, ado bamukuang, sia ko jadi sanana. Ko nan Tuhan mano, jan sampai mangecek ko Tuhan mano, apo? Iyo toh, ko nan Tuhan mano. Tapi ma nan Tuhan, nan tantang jadi sanana ko Tuhan ado. Baa caronyo? Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku. Kalau ingin tahu kamu siapa Aku, hilangkan keakuan yang ada di dalam diri kamu. Kalau sudah lenyap keakuan kamu, maka itulah Aku. Ah, di sikolah kito baso. Ado sampai sini, ya? Wih, pada mangaji ko, Pak, lah kawa, Pak. Iyo, toh? Dek karano kito lah mamulai tadi dengan berbaik. Ah, itu dia tu. Ndak bisa kaji Kaji direlokan nan lain tu, ari ko kaji ai. Nah, padahal pun mulai rencana, ado ka mangaji ko tadi tu, Pak. Tapi kalau Allah nan bakahandak, awak tak bisa. Itulah kahandak Allah nan kito ikuik. Iyo, Pak. Ah, itu caronyo. Jadi harus tahu awak samo urusan Allah. Ah, jadi di sikolah urang ahli tarekat tu, sainggo raso jo Allah ko, iyo bana dakek. Kadang-kadang, Bu, ambo baco kitab hikam, mangaji ambo maaja santri kelas 7 di pondok. Tibo mangaji kitab hikam, malu awak ka Tuhan tu raso. Malu bana. Kadang-kadang dipikia ma nan ado di awak ko deh. Baa ka mambaleh Tuhan. Malu awak. Baa indak ka malu. Seorang syekh, inyo sakik, masuak ka ruang ICU, samalam diagiah bangok tabok oksigen, dipasang sagalo alaik, samalam bana jo nyo, Bu, langsuang nyo cegak. Indak pindah ka ruang lain doh, sehat sasehat-sehatnyo. Pas ka pulang, tuan guru batanyo ka dokter, "Dok, bara kanai ambo samalam tadi?" Dijawab dek dokter, "Kanai Buya 100 juta." Manangih Buya ko tadi. Sadang manangih, dokter batanyo ka Buya, "Buya, batua Buya manangih? Ndak ado pitih Buya pambayia sabanyak tu?" Dijawab dek Buya, "Wahai dokter, jangankan 100 juta, 1 miliar pun pitih ambo ado. Tapi baa kok Buya manangih?" "Nan ambo tangihan ndak pakaro mambayia doh, wahai dokter. Nan ambo tangihan, baru samalam ambo manompang maangok buatan manusia. Alah 100 juta ambo kanai. Sajak lahia dahulu ambo maangok jo roh Allah. Alun panah Allah mamintak bayia sampai kini lai. Iko nan mambuek ambo manangih. Jadi, walaupun sumbayang ambo, wahai dokter, masih malu ambo besok di mahkamah Allah, di sidang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alun tabayia dek ambo nikmat Allah. Jangankan untuak masuak sarugo, nikmat nan ado ko juo alun tabayia." Kadang-kadang wak pikia awak, Bu, seorang ulama besar, takah tu bunyi mangecek sampai di bawah ganti. Kan iko lah mambuek awak tabatok. Kan iyo ndak? Iyo ndak? Ciek lai ibu bapak, juo di dalam kitab Al-Hikam, seorang ulama nan marasokan lezat dengan Allah. Sainggo kemuliaannyo alah terkenal di mano-mano. Karena baliau mulia, inilah presiden datang mancaliak Buya. Kalau presiden datang mambawa pitih sakoper, mancaliak sia, mancaliak Buya ko. Kironyo tahu Buya ko bisuak presiden ka tibo, disuruah dek Buya murid mambali lobak kol. Kana lobak Buya bali je lah. Ayolah, dibali dek murid. Lah tibo presiden, langsuang masuak ka dalam surau, disarahkan pitih ka muridnyo sakoper. Presiden batanyo ka dakek murid, "Eh, ustad-ustad, mano Buya tu?" "Tu yo Buya kami nan mamakan lobak bajalan-jalan sakaliliang musajik tu. Kiro lobak suruah bali tu nyo makan di muko presiden tu sakalian." Cubo bayangkan, awak datang urang nan kumuah baa supayo rancak. Kalau nan urang tu indak, inyo rancak bakumuah-kumuah. Ah, nan kecek presiden, ma pitih ko baliak. Ko dak Buya batua ko, urang gilo takah ko mah. Aman jo pitih tu, bunyi mangaum bana ka istana Buya ko. Kiro caliaklah makan lobak ilia mudiak. Urang gilo ko. Aman jo pitih tu baliak. Dibao dek presiden baliak. Presiden pai, Buya ko bauduak, sumbayang sunat duo rakaat, duduaknyo baliak di mirau di ateh kasueh. Sadang Buya duduak, tibo murik basamo-samo datang ka dalam. "Buya." "Iyo." "Baa mangko takah tadi itu parangai Buya, sawakatu presiden tibo?" "Karano ambo sayang ka presiden tu, dan sayang lo ambo ka diri ambo." "Eh, baa mukasuik itu, Buya?" "Mukasuik nan mano? Buya mangecek sayang ka presiden. Apo mukasuiknyo?" "Ambo sayang ka presiden. Kok tahulah presiden tu baa nan ambo nan sabananyo. Indak kini jo inyo ka datang lo, bisuak baulang-ulang lo ka mari baliak. Sainggo presiden tu mamuji ambo taruih. Kalau lah acok ambo dipuji dek presiden, bilo lo presiden ko ka mamuji Tuhan lai? Sainggo ambo jo nan inyo puji, Tuhan lo bamarah dek ko. Jadi ambo sayang ka inyo, tu mangko takah tadi parangai ambo, supayo khusyuk jo Tuhan lai. Kemudian ambo sayang lo ka ambo." "Eh, baa contoh, Buya, kalau Buya sayang ka Buya?" "Sayang ka ambo, kalau lah taraso dek ambo lamak dicaliak dek presiden, di mano latak e beko lamak jo Tuhan. Jadi ambo daripado masuak narako, labiah elok ambo jo Tuhan ambo. Lah taraso sanang jo presiden, sanang jo Tuhan, di mano beko latak e?" Cubo bayangkan. Memang kito, maaf ibu bapak, indak ka bisa. Tapi kito wajib tahu yang sejarah ulama sufi nan takah ko. Kenapa? Ganti-ganti mauruik-uruik diri awak lah sampai di ma awak. Awak harus tahu. Itu mangko dituntuik kalau di kelas 7 di pesantren, kaji kitab Al-Hikam, Syarah Butu Manikam Al-Hikam. Memang diri awak bana nan ka digaruik, ibu bapak rahimakumullah. Cubo bayangkan, kok lah taraso dek ambo lamak dicaliak presiden, lamak jo Tuhan, di mano beko nan ka ambo latak e? Awak wali nagari jo tibo ka rumah. Lah naiak bahu ciek, lubang ikua naiak ka sabalah. Cubolah. Aki wan tibo macam main naiak lubang ikua ka duo. Lah, dek karano apo? Kito labiah nyato dek awak alam daripado Allah nan manjadikan alam. Di situlah gunonyo kito bertarekat. Kito bukan tidak memuliakan tamu, silakan. Tapi jangan tabao jantuang awak dek dunia karena keindahannya, samantaro nan maisi jantuang tu kalimahnyo Allah, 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 Allah. Itulah gunonyo awak mangaji. Ibu bapak rahimakumullah. Lah, karano kito lah minal aidin wal faizin, mako dapek di kito halal bihalal. Halal bihalal. Lapeh dengan lapeh. Ado lo halal bil haram. Halal bil haram ko baa? Tangan lai lah basalam, tapi di dalam ati bagomok jo baru. Ado lo haram bil halal. Salam lai indak ado doh, tapi di ati lah barasiah. Nan paliang babayo haram bil haram. Tahun lah batuka, musim lah baganti, tapi indak amuah basapuan. Sahinggo Nabi mangatakan, "La yadkhulul jannata man qati'a, yakni qati'ur rahim." Tidak boleh masuk ke dalam sorga orang yang saling memutuskan, yaitunya memutuskan hubungan silaturahmi. Ibadah kuaik, tahajud ndak panah tingga, puaso sunaik Senin Kamis, sumbayang duha satiok pagi, tapi jo dunsanak ndak basapuan, taundur masuak sarugo. Baa mangko taundur, ilang pahalo? Indak. Tapi baa mangko taundur, alai pambao itu bana tu nan tingga. Contoh, Pak, kito ka pai ka Padang, ado urusan. Pucuak adaik lah tibo, kapalo mudo lah datang, bundo kanduang lah sampai, alim ulama lah tibo pulo bakumpua, wali nagari lah datang pulo, Pamuka adaik lah tibo lo. Lah cukuik sado tibo, ka barangkek lai, kironyo oto pambawo badan indak ado. Apo kan? Sampai ka Padang indak? Nan kapalo mudo ko tetap sah kapalo mudo. Wali nagari tetap sah jadi wali nagari. Bundo kanduang tetap jadi bundo kanduang. Kan iyo ndak? Pucuak adaik tetap pucuak adaik. Hanyo saraik pambawo ka Padang tu bana nan tingga. Lai tibo di Padang? Apakah kurang kito baramal kalau diputus tali silaturahmi? Tu mangko baelok-elok awak, hablum minallah wa hablum minannas. Sainggo dalam hadis lain, kecek Nabi, "Kun kal yadain, wa la takun kal ainain." Jadilah kamu seperti dua tangan, janganlah kamu jadi seperti dua mata. Baa mato awak? Mancaliak samo mancaliak. Kok lalok, samo lalok. Kok jago, samo jago. Kok mamiciang, samo mamiciang. Iyo tu, ari tu. Tapi, sakik mato kiri. Panah ndak mato kanan mancaliak kawan nan sakik? Lai amuah kalua, agak sajangka. Mancaliak kawan sakik. Lai amuah, sakik mato kanan, panah lo mato kiri kalua. Mancaliak kawan sakik. Indak, cubo bayangkan. Tampek badakek, jabatan samo, jadwal bakarajo samo, tapi indak panah caliak-mancaliak. Jan tiru seperti itu, kata Rasulullah. Tapi Rasul manyuruh, "Kun kal yadain, jadilah kamu seperti dua tangan." Iyo tahu tangan? Bersalaman dengan ulama tangan kanan. Bersalaman dengan pejabat tinggi negara tangan kanan. Manarimo gaji tangan kanan. Kironyo beko basobok nan ka lapuak, nan ka rusuah. Salam bae dek tangan kiri. Pernah mereka ini bertengkar? Pernah ingin tukar jabatan? Tidak pernah. Tapi tangan memang setia. Sore tadi tangan kanan manarimo gaji. Babali jam tangan ka pasa, apo agiahan ka tangan kiri. Ambo ndak mambanggakan ka rupa, ambo mampacaliakan. Alah, ndak dibanggaan, awak mampacaliakan apo? Kan jam bana. Ah, nan manarimo gaji sia? Mambali jam sia? Tuka jam pipih ka laki urang baduo jam sia? Nan mamakai jam? Ah, ko nan ka itu. Gata-gata sabalah kanan, kiri tanpa diundang, nyo gawi. Gata-gata sabalah kiri, kanan tanpa diimbau, gawi, indak ado paralu diimbau. Kalau gata-gata kaduonyo samo, ah, bisa. Apa? Kan iyo ndak? Saburuah-buruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan gata digawi juo. Ayah maningga, induak mati. Awak manangih siang jo malam. Sadang manangih kuduak tagata, walaupun manangih nan kuduak. Sia punyo karajo? Tangan. Iko apo namonyo? Kalau siko ampu, kalau di siko jempol. Batuka baso urang Aripan. Ndak ciek baso, kalau urang siko ampu deh, kalau urang siko jempol. Ayolah, jempol-jempol balah. Akuah, kalau di ambo di Piaman ampu. Lah. Nan ampu ko nan paliang gadang inyo, iyo ndak? Iko ibaratnyo pamimpin. Ma nan pamimpin? Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basambuang, tu di dahan nan ka manyipok, atau kurang tiang ka bacucuk. Tahu di kato nan basilang, tu di balian kato sampai, sarato iriang dengan geliang. Balun bapilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Iko nah. Kuampu. Nan iko, tunjuak karajo manunjuakan. Tu mako tunjuak namonyo. Baru masih butuah. Manunjuak. Tak ado urang manunjuak tu, tuah, tak ado. Nah, tuah. Nyo manunjuak lah. Ko karajo manunjuak. Ko nan baibaraik angku-angku niniak mamak. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi di abang gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Baurek jo baruang mantan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babuo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Dapek basanda di batangnyo, dapek basimpun di bureknyo, gantungan cupak nan duo. Partamo cupak buatan, kaduo cupak usali, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek ka babarito. Nah, iko nyo. Nan iko, a namonyo. Iyo, di tangah latak. A jari iko. Ado urang manyabuik jari mati, ado urang manyabuik jari malang. Ini adalah ulama. Nyo lah kalian ini. Dia tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana. Tampak ulama, awak ndak tahu dek Tuhan lah. Tampak ulama, awak ndak tahu dek Nabi lah. Ai, ko nan alim ulama. Ma nan ulama? Tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Suluah pendang adat limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab nan tagak rintang jo pituah, bacahayo sajak dari dunia, bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Itu mangko Nabi mangecek di dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah, a nan kecek Nabi, "Akrimul ulama'a, fa innahum warasatul anbiya, wa man akramahum faqad akramallahu wa rasulah." Muliakan olehmu ulama, sesungguhnya ulama itu pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan ulama, dia telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Jadi, caro kito memuliakan Allah dan Rasulullah, muliakan ulama. Iko. Dan iko, jari manih urang-urang kayo. Karano kito mambali cincin tu, ndak ka mungkin untuak ampu doh nan ka dibali tu. Ndak ka mungkin untuak tunjuang doh, pasti untuak jari manih, ko urang kayo. Jadi awak kayo rancak, tapi tolong kayo itu sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang. Tasabuik baburuik manih, tapakai baso jo basi, sarato iriang dengan geliang, barano adat sopan santun. Adih, napa? Pialo kayo pun ndak buliah ditiru, Pak. Pitih banyak saku bajari, nan nak capek kareta bairik. Ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Bukan di musajik jo lalok, kadang ampek nan urang rumah. Cak lah sorang, tapi dunia takambo, Pak. Nan iko, kalau nan paling gadang tadi ampu, nan paling ketek kalingkiang ko ibu-ibu. Wah, kalingkiang. Batua, nok, nan ketek tu. Ibu ko kalau kalah, ibu nok. Tapi bukan main, jan teh angan. Jan teh angan, Pak. Balasi kalingkiang jo ampu ma nan manang? Ah, ma nan manang? Cubo tunggu manang je, kata dia jual. Lima-lima samo je. Kalau lah manang, hanyo kalah. Ah, balasi ampu jo kalingkiang, manang kalingkiang. Berapapun tinggi kepemimpinan seorang manusia, siapapun tidak, berapa tinggi jabatannya, jan cubo-cubo main jo kalingkiang ko. Iyo bana. Jatuah nak. Iyo bana. Memanglah banyak membuktikan kalau lah basikola, nyo tahu tu. Ajo tu. Julius Kaisar tunduk kepada Cleopatra. Sia Cleopatra? Perempuan. Napoleon singa dalapan Eropa, the Lion of Europe, luas kekuasaannya, hebat tengok lutut di bawah kaki bageret di sepit. Sia bageret di sepit? Perempuan. Bayangkan, kekuasaan itu laweh. Tantara itu batepuk lutuik, di basobok di diri dua. Ha, bageret di sepit. Asuah. Sia nan mandorong-dorong Nabi Adam mamakan buah khuldi. Digoda Nabi Adam dek Ibilih, tagoda apo indak? Indak. Dicubo dek Hawa. Ah, tagoda apo indak? Aman satiang Siti Hawa daripado Ibilih. Jadi kalau goda-goda, Pak, di ateh Ibilih main, eh. Ko maaf, ibu, ko mangecek Siti Hawa nyo. Jan tasingguang ibu dek apo. Nah, baco Siti Hawa, dek ibu-ibu lah, dek kalau ibu-ibu iko. Insya Allah, nan caca aja ke jaga. Ko baco Siti Hawa. Ah, kalau bakumpua nan limo ko, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak ka janiah. Kusuik nasi di dalam piriang, cubo bakumpua nan limo ko. Barasiah apo indak? Cubo aku ciek je lah, dah buah. Donasi kami. Atau niniak mamak ciek jo, macangkuak jo, bilo nasi ka habih. Atau ulama jo mangakeh-ngakeh jo, ha, bailo ka sudah. Tapi kalau bakumpua, la falaha illa bil quwwah, wa la quwwata illa bil ihadah. Tidak bisa dicapai satu kemenangan tanpa dengan kekuatan. Kekuatan tidak akan bisa terwujud tanpa dengan kebersatuan. Ittahidu, bersatulah kamu. Apo nan ka ditiru tangan. Apo lagi corong bakampuang, tali tigo sapilin, tungku tigo sajarah. A namonyo rajo alam, rajo adat, rajo ibadat. Tolong basatu. Rajo alam pemerintah, rajo adat angku niniak mamak, rajo ibadat alim ulama, ko nan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarahan. Apo lagi rajo adat jo rajo sarak. Simuncak mati taraboh ka parak, mambawo ladiang luko pawo kaduonyo. Adat jo sarak di Minangkabau sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Tolong ko dipakai. Tapi kalau iko ndak dipakai, sajak terminal di Aia Pacah, alah maha ongkoih ka Padang. Kalau ulama jo pangulu lah pacah balah, alah main umaik centang tarenang. Balai, samakin diubek, samakin sakik, samakin diubek, samakin sakik, samakin diubek, samakin sakik, dukun nan maubek lah sakik no. Kalau lah dukun nan bana lah sakik, pinang sinawa anyuik ilia, tasampang di pambeloan, ujuang jo pangka nan mangisi, buhua di tangah nan ka baedoan. Marasai rakyat. Ah, di siko mako kito bayo-yo babukan-bukan. Iyo tu? Ah, itu. Andaikan ada terjadi kekhilafan atau beda pendapat, jangan akhiri dengan permusuhan, tapi akhirilah dengan senyuman. Iyo tu? Jan jo cakak ujuang jo galak. Contoh, Imam Maliki itu gurunya Imam Syafi'i. Panah salisiah pandapek pakaro razaki. Nan kecek Imam Maliki, razaki ko Syafi'i. Kalau lah dek awak, dek Allah ndak paralu bakureh lai. Duduak jo lah, tibo. Dijawab dek Syafi'i, ndak amuah doh, Buya. Walaupun razaki ko lah ditangguang Allah, ayo bakarajo juo awak ndak, ayo. Oh, ndak amuah kalau lah dek awak, dek tangguang Allah, kana bakarajo juo lai, duduak jo lah. Oh, ndak bisa, Buya. Batingkah antaro guru jo murid, berselisih pandapat pakaro razaki. Akhirnyo Imam Syafi'i minta parmisi turun, nan kaji alun putuih lai. Manuju pulang, alun sampai Imam Syafi'i di rumah, nampak urang sadang ka sawah di jalan. Ditolong dek Imam Syafi'i dari pagi sampai sore. Sudah sawah ko tadi, Syafi'i ka pulang, tibo urang punyo sawah, "Mam, ko gaji Mam nan sahari ko." Nyo tarimo pitih di Imam Syafi'i, bakato Imam Syafi'i sorang, "Akan iyo ambo nan batua ko, Imam Maliki salah. Ko maco tu pitih. Sabananyo dek Allah razaki ko lah ka untuak ambo ko, tapi ko ndak bakarajo ambo sabanta ko, nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Barati ambo batua, Imam Maliki salah. Ambo ndak ka pai pulang doh, sabalun ambo duduak kaji ko jo Imam Maliki." Babaliak-baliak Imam Syafi'i, ka rumah Imam Maliki. Alun sampai ka rumah Imam Maliki, dibali dek Imam Syafi'i anggur sakilo. Kanapa tu anggur? Untuak Buya Imam Maliki. Inyo batangka, Pak, tapi guru babali ajo anggur. Ah, buliah awak tagih ka guru, tapi sadakah ajo guru, Pak. Ah, baiak, Pak, jo awak ka guru. Apo nan ado, anta ajo ka guru, tapi nan pokok nan elok. Kok ado lo dianta ni jua pisang ka Pasa Aripan, ndak amuah laku doh. Ado jua lo ka Pasa Sumandi, ndak ado namuah doh. Alah lambang-lambang pisang ko dianta ni ka guru, ko sagaleh ko aje. Atu ndak amuah tu doh. Nyo nan diagiah ko nan rancak lah. Ah, ini sabuah carito tadi. Dibali anggur sakilo, nan Imam Syafi'i babaliak-baliak ka rumah Imam Maliki. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Ambo Buya Syafi'i." "Apo juo dek aku lai tibonyo kamari baliak? Manjalehan kaji pagi tadi, Buya." "Baa jaleh, eh? Kironyo ambo batua Buya salah." "Eh, baa lo salah ambo?" "Ah, tarimolah dulu Buya, ko anggur ko ambo bali sakilo untuak Buya. Tarimolah." "Jadi, ah, duduaklah Syafi'i. Jadi, ah, kaba, ko pitih Buya." "Jadi, ambo tahu itu pitihnyo." "Ah, carito, eh. Pitih ko dek Allah lah rasaki ambo ko, Buya." "Iyo, jadi. Tapi bulan bakarajo ambo tadi manolong urang ka sawah, nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Barati ka iyo bakarajo jo dulu mako ka dapek rasaki." Galak Imam Maliki. "Iyo batua kau, Syafi'i. Dek bakarajo dulu mako dapek rasaki. Tapi nan ambo duduak nyo sajak tadi nyo tibo jo anggur sakilo kamari." Lah galak lo Imam Syafi'i. Jadi Maliki galak, Imam Syafi'i. Ah, buliah awak batangka, tapi ujuangnyo akhiri dengan senyuman. Jangan akhiri dengan permusuhan. Alah galak jan lupo, eh. Imam Maliki galak, Imam Syafi'i. Jadi, dek awak ma nan batua, batua kaduonyo, tapi caliak situasi dan kondisi. Hal ini disurah di dalam kitab Al-Hikam Syarah Mutu Manikam Al-Hikam. Syekh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Athaillah bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari, baliau pernah berkata, apa kata baliau? Makam itu terbagi dua. Yang pertama makam tajrid, yang kedua makam asbab. Mana makam tajrid? Samato-mato datang dari Allah, bagaikan ular cinto manih, indak paralu awak bakarajo, tibo jo rasaki. Kok lah tibo makam kito di siko, Pak, pakailah, mako batua pandapek Imam Maliki. Tapi ado nan kaduo, makam asbab. Mana makam asbab? Basabab mako bajadi, babiji mako nyo tumbuah, kullu syai'in bisababin. Kok makam asbab ko baa? Iyo bakarajo awak dulu mako dapek rasaki. Kalau iko awak barubo, mako batua pandapek Imam Syafi'i. Jadi kalau awak makam sabab, baru makam kasab, paralu bausaho, jan naiak-naiak jo pangkek, naiak takah Imam Maliki. Wak lah jaleh makam bausaho baru, Pak. Alah kecek jo ndak bakarajo, Pak. Wak tajrid jo lah kecek Imam Maliki. Jan dicubo, Pak. Kuruih galang-galang dalam paruik. Picayolah. Ah, jadi, caliak situasi dan kondisi. Ah, jadi, dek awak nan basamo, itulah kaji pado malam kini. Mudah-mudahan ado berkah dek kito nan basamo. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Andaikan ada juga yang berbeda, jangan akhiri dengan permusuhan, tapi akhirilah dengan senyuman. Kemudian, ibu bapak, janganlah tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah bahwa kita tidak jatuh. Sebaik-baik kita adalah menolong orang sedang jatuh. Basyukurlah lai indak awak nan jatuah. Jan dikalak urang jatuah. Tapi basyukur awak indak jatuah. Tapi sabaiak-baiak kito manolong urang nan sadang jatuah. Mukasuiknyo baa? Seluruhnyo akan terjadi. Tapi tolong dakekkan diri dulu kapado Allah. Kiamat dunia silakan. Kalau kito dalam rahmat Allah. Terjadi bencana silakan. Nan kito juo di dalam rahmat Nah, jadi masalah. Ah, kemudian, ibu bapak, dunia ko lah tuo. Nan indak tadanga lah tadanga. Nan indak tacaliak bisa tacaliak. Ado juo nan indak lalu tacaliak. Mandaki dunia ka kiamaik. Jadi, nan paralu dek awak, iduik dalam baramal, mati dalam baiman. Mudah-mudahan di akhir hayat awak husnul khatimah. Iyo bana baiman awak naiak bapulang kapado Allah. Ai ko mohon kito kapado Allah. Ah, jadi, dek ambo sajak mulai tadi, mulai daripado mambaiatkan sampai mangaji, kalau ado kesalahan ambo, ibu bapak, ambo mohon dibari maaf. Iyo tu? Ah, jadi tambah-tambah lo doso. Kok ka mancari doso lo ka dipan ko, ma jauah nak kamari. Encak di Piaman doso banyak tu di sinan. Manga kamari nyo neh. Ka itu nah, tapi kalau lah dimaafkan, alhamdulillah. Ah, di sikolah kito baramal. Samo marasuan kito, baa kito pun nan jo Allah. Ah, itulah kaji dulu. Sekian dulu dari ambo. Mohon maaf lahir dan batin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.